Pathian ih zaangfah le ṭhatnak ruangah thutak tlangau sung ihsin pawlkom aw leh thei dingin remcannak kan co ih, hi bangih lam in hruai caan ṭha in petu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Kan dung ah khan Satan do a ṭulnak san ti kha kan zoh zo ih, do tengteng ding a si tiin, amah lawngte pawng do ih do ih, pawng nor ih nor ih, pawng zuam ih zuam ci a si lo ih, cumi ih a do dan ding kan zoh ding ih, tui caan ahcun Satan kan do dan ding ti kha kan thulu ah kan hmang ding. Thlacamnak ka nei ta ke. Thlarau Thianghlim Pathian in cencilhtu, kan ral a simi Satan do dingin in fial ih, kan do tik khalah nang cu kan lamah na ṭang ringring. Cucu do ih nasa tak ih kan do theinak ding ih ṭanlaknak ding hmanrua in simmi kan zohkhawm ding ih ṭangkai tak kan hman theinak ding in bawm hram aw. Jesuh hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Baibal ca hmun khat te ka run siar ding ih a dang kha cu a rel in ka rel zuat zo vivo ding. Ih hmun khat te ka run siar duhmi cu Hebru bung 12 cang 4-nak, Hebru bung 12 cang 4-nak, sual do in thisen suak tiang nan ṭang hrih lo. Sual do in thisen suak tiang nan ṭang hrih lo, tiah hitawk Baibal ah hin kan hmu ih, sual do ih nasa tak ih ṭan ding hi Baibal in in fial. Amah lawngte kanmai tisanak le kanmah minung men lawng hin a ngah lo. Cumi sual le Satan kan donak dingah cencilhtu Thlarau Thianghlim kan nei ih, cui Thlarau Thianghlim parah ṭhum aw le Baibal ih hmanrua kan hman dingmi in zoh in khih hmuhmi hmangin Satan cu, sual cu kan do a ṭul. Cumi kan do tikah neh thei a si ti khal kha kan thei zo. Le curuangah zaangzel lo ih hmanrua cu kan hman duh a ṭul ih, amah lawngte hmanrua kan hman dingmi diktak hmang lo ih, a dang lampi kan hman a si len Satan in a ṭih lo ih neh theih khal a si fawn lo. Hmanrua diktak kan hmang ih Pathian Thlarau Thianghlim parah ṭhum aw ih kan do a si len neh theih a si. Cumi ah do dan ding, ziangtin saw kan do ding ti Baibal ih kan hmuhmi hmangin do dan kan zirkhawm ding ih, a pakhatnak ah Satan kan do dan ding cu Pathian thutak Baibal hmangin. Pathian thutak Baibal hmangin ti cu a Baibal hi kan keng lenlen kei ih nasa takin himi hin kan tal ciamco ding tinak lam a si lo. Baibal Pathian thu in simmi parah ṭhum aw in, a Baibal parah dingin himi vek ciah ih kan ke kan kar ih kan cangvaih hi Satan Baibal hmang ih kan do dan ding a si. Voi tam takah rel zo bangin Satan hi mak ngaingai theihthiam lawk mai dingin a ra lo ih, sunlawihnak tohkham a rak keng ih, upatnak lukhum a rak keng ih, cawimawinak awka tla a rak keng ih, taksa dan ih hnianghnarnak tla hi a rak ken ṭheu tikah zumtu tampi in cumi cu kan hnong siang ṭheu lo. Curuangah a thang sungah kan tang ih a net, a net, a net ahcun kan nun hmangin Pathian in sunlawinak co nawn loin kan nun hmangin Satan in ram a la sawn ṭheu. Cumi cu Pathian in in siang lo. Curuangah na do ih ka donak dingah fimthiam kherkher hi a rak ṭul lem lo ih, cah kherkher hi a rak ṭul lem lo ih, sumpai tampi neih kherkher a ṭul lo ih, mibur tampi ṭankhawm hi a si lo ih, Satan kan do dan ding cu Baibal Pathian thu hmangin a si. Kha a si le, na lamtluan ih ka lamtluan ah thlemnak cu cat lo bang loin kan tong. A lenglam khal in kan tong ih, sunglam khal in kan tong ih, cumi na do ka do tikah na thluak ka thluak, na thiam ka thiam, na cah ka cah, nan tam kan tam kha zianghman ṭangkainak a nei lo. Cu taksa lawngah a ṭhahnem. Curuangah Satan kan do dan ding cu Baibal hmangin, kan Baibal cu ziangvek Baibal saw a si ti kha kan theih dingah Jeremiah bung 23 cang 29 ah Pathian ih kamsuak thu cu lungto khuaidipnak sobul vek a si a ti. Lungto khuaidipnak sobul vek a simi Pathian ṭongkam a si. Cu lawng a si lo, Hebru bung 4 cang 12nak ah kap hnih ih a hriammi ralnam hnakin a hriam sawn a ti. Kap hnih ih a hriammi ralnam hnakin a hriam sawn cu ziang saw? Baibal, mitam a si lo, paisa a si lo, fimthiamnak a si lo, thazaang ca a si lo, Baibal Pathian thu hi si. Curuangah Satan in maw kannih tisa thil men hi a ṭih lo ho kho. Voi tam takah cun minung thluak in kan ṭuat ih ropitnak deuh le ziangmaw deuh tla hi kan vun zuan ṭheu ih cucu tisa a si. Sinain Satan ih thang ah a rak cang ṭheu ih in buanthluknak ah a rak hmang ṭheu. Satan cu na do ih ka do tikah Baibal Pathian thu himi hi na hman ka hman a ṭul. Baibal vekin kei nu kei pa ka cangvai maw? Baibal Pathian zirh dan vekin hna ka ṭuan maw? Si lo le khawn ka um maw ti kha kan check awk ih cumi hmang ih ke kan kar a si le Satan cu neh theih a si. Curuangah Efesa bung 6 cang 17nak ah Baibal Pathian thu cu ralnam ah hmang uh a ti. Baibal Pathian kamsuak thu hi Satan kan donak ah ralnam ih kan hman dingmi si. Hi a hmang ṭangkai ih piangpiang khan Satan cu an neh si. Asinain ret huar hi men cu Satan in ṭih cuang hlah. A tompi ret men a ngah. Cule Baibal khal kan siar hi a ṭha tuk. Thlarau lam ih kan pitlin a ṭhansohnak ding a si. Siar lawng si lo ih hmansuah hi a thupi zet. Le Satan cu na do ih ka do tikah Baibal Pathian thu ah, Baibal Pathian thu parah ding le ṭhum aw in na do ih ka do a si len, cumi cu nasa tak ih kan neh theinak a si. Hitin zohṭhim dingmi vun lak duhmi ka nei ih, zo saw ti le rundamtu Jesuh Khrih. Kan Bawipa Jesuh Khrih in Satan a rak do dan hi in zirhtu ṭha lutuk a si. Matthai bung 4 cang 1 in cang 11 kan zoh a si len, Jesuh cu thlem ih um dingin nelrawn ah ni 40 le zan 40 rawl ul in a um. Cutikah a ril a vung rawng ruangro ih a ril a rawn le veten Satan pa cun a va pan ih, Satan pa in Jesuh hman a pan ngam a si ahcun nang le kei cu in ngam tuk ti khal i thei au. In pan ngam tuk ti hi kan theih a ṭul. Cutikah Jesuh hnen ih a va pan tikah a ril a rawn laifang ah ziangtin a va ti? Pathian Fapa ngaingai na si le hi lungto hi rawl ah cang dingin thu pe aw, a ti. A umzia cu na ril a rawn kha lungto hi rawl ah cang dingin thu pe aw le ei mai aw ti phun a si cu. Kha na pangpatnak le ka pangpatnak zawn Satan hin a thei tuk. Hi pa hi sunloihnak mi ka pek a si le khon Pathian a phatsan zuar zo ke ti a thei a si ahcun sunloihnak lamzin ah lo hruai mai ke. Lennak ah, tisa duhnak ah, ropitnak ah lo hruai ke, cucun in hruai ke, Pathian cu phatsan zuai zo a si mai. Cu dingah Satan hin a ren lo lawlaw. A siang tuk. Kan pangpatnak sunloih duh ṭiaṭia na si maw? Ropit duh ṭiaṭia ka si maw? Taksa dan ih farah phang ṭiaṭia kan si maw? Retheih zonzai har ka phang lutuk kan si maw? Kha cuvek kan pangpat zawnnak ahcun farah phang tuk na si le lennak tla rak keng kei cu. Asilole sunloih duh lutuk na si le sunloih tu ding a rak lo kuat kei cu. Asilole khon maw, thil dangdang khalah na pangpatnak zawngah mi huat nei ṭengṭeng na si le huat deuhdeuh ding na lo pan kei cu. Kan pangpatnak zawn hi Satan in a thei ṭengṭeng si. Jesuh a ril a rawng ti a theih ve tein lungto hi rawl ah cang dingin thu pe aw, tiah a va ti. Tikah Jesuh in ka paih hniaihniai lo ti vekin a phi lo. Ka duh le ka cangter ke, ka duh lo le ka cangter lo ke, ka thu thu ti vekin a phi lo. Jesuh rori hman in Baibal ho kho a hman. A hmanmi Baibal ca cu Daan Peksalnak bung 8 cang 3. Ziang a ti, minung hi sang lawngin an nung lo timi thu si Jesuh in Baibal a lak kha. A va ṭha ve. Kan Bawipa Jesuh rori hman in Satan donak ah Baibal a hmang a si ahcun a nang le kei kan hman le vok ah ziangtin saw kan neh thei ke? A si, Baibal cu Pathian ih thawtkhummi si. Sual thei lo, palh thei lo si. Asinain voi tam tak ahcun kha Baibal hi kan hmang ṭheu lo. Baibal Pathian thu hi kan nunpi ṭheu lo. Tikah Baibal hmang lala ih Satan a vun do tikah Satan pa hi thu ahcun a sung nain a sung a khan lo. Satan pa hi thu a sung nain a sung a khan lo. Tawk a ti lo, ziang a ti. Biakinn luzik ah a kai sohpi ho khaw. Na ke vancungmi an lo dom ding ti a si kha dawm mai aw. Sam nambat 91 siarnak 11, 12 ta vun la cu. Satan hi a hrokhrawl ve zia cu maw? Baibal ca hi a la ṭheu nain a ngan dan sullam vekin la loin a peng in a la ṭheu ih ṭiaṭai hnai lo pawl cun Baibal a kai ve sisi tiin kan pom huah ko ṭheu. Satan ih thang si kha kha. Satan in Baibal hi a la ve nain a si dan sawhfukfi in hmang lawn a peng in a hmang si. Kha Jesuh rori hman kha Baibal calai in a khaw a vun do. Asinain anih cun ka ti bang khan a sinak zawn in hmang lo in a peng ih a hman tikah cuvek cu Satan in tui kan san khalah a hmang. Zumtu ngai law, ruat law, kan Khristiannak hi ramleng ih um, Kawlram ih um, kan zate malek hin kan dal deuh deuh cu si ko lo sawm. Poisak teh kan nei ual lo. Zumtu pitling ti aw pawl in zu in kan hua ṭengṭeng. Asinain Baibal ih a zirh lo vekin nun tam tak cu kan cohlang hluahhlo lala. Zu in ka ṭhauh khan a ruat pang aw hlah uh law. Riahsiat za si, kan nun hi a dal deuh deuh, a dal deuh deuh cu. Pathian kan biak khal ih lemcang fang. Riahsiat za hi si. Satan cu lungawi in hni zuk zo kei cu. Pathian thutak a ding laimi ngeu keukeu hmu ṭengṭeng si, vun pemsan zuai zo. Vun tlansan zuai zo, na thin cu nuam cuang lo ding ruat aw. Baibal na siar a si ahcun na thin a nuam cuang lo ding. Khale, Satan in Jesuh hi Baibal cang la in a do ve tlat mai. A thlem tlat mai. Nang khal poi lo pi, poi lo pi, poi lo pi. Cuvek ho khaw tu hi zoh hnik uh la kan Pathian biak dan hi. Poi lo, poi lo, a poi lo. Baibal ih a timi cu a ti si ko. Bet a siang lo, lak hloh khal a siang lo. A si cucu Baibal keng tahratin Satan a peng in mi hruai a tum ṭheu. Ruat aw. Jesuh in ziangtin saw a do? A do tikah khan Baibal thotho a hmang ih Daan Peksalnak bung 6 cang 16 ta kha vun la. Cuih Daan Peksalnak bung 6 cang 16 ahcun Bawipa na Pathian cu Messiah an rak hniksak vek khan hniksak hlah ti bung cang si Satan donak ah Jesuh in a hman. A va ṭha ve. Ka thu thu ti vek a si lo. Ka paih le ka ti ke, ka paih lo le ka ti lo ke, ka duh le ka dawp ke, ka duh lo le ka dawp lo ke ti vek lam a si lo. Baibal hmangin Jesuh in Satan a do. A si ahcun, nang le kei khal kha Pathian hniksak dingin maw? Pathian cu phundang deuh vun ruat dingin maw? Thlemnak Satan hnen ihsin na dong ding ih, cumi ih na do tikah a Baibal lala kan hmang lo asile, kan ruahnak vek men Satan a ṭih tham lo. Kan ti theinak vek men Satan a ṭih tham lo. A ṭih tham bikmi umsun cu Pathian ih thawtkhummi Baibal lawng hi si. Cumi cu Jesuh in Satan donak ah a hmang. Hi thu ah Satan cu a sung nain a sung a khan duh cuang lo. Luhlul ve tak si. Beidong har ve tak a si. Ziang a ti? Tlangsang par a kaipi ih leilung tlun ih sunlawinak le mawinak le ropinak a zohtir ih voikhat tein ka hmaiah kun in cibai i buk awla ka lo pe thluh ding a ti. Nang le kei sehla hauh keh kan ti kei tawpir vunvawn kan kun ko ding. Sunlawi hi le kan tlak ciatia nasa kan duh nasa si. Ai ha ropi thi le kan, ai, kan hmar ngai ṭengṭeng lutuk e. Rabi, rabi ti kawh le kan duh lutuk e. Pasita ti kawh le cu lawng hman duh lo. A reverend vun ti kherkher lawng in hi siamsiam. Cuvek hi kan duh tuk si khaw. Mi in rong kan bawl ih inn cu kha mang lo le nan khua kha ra nawn zik lo ti ngol tum mai. E, hi vek si ka sim ding ti kha um lawn, hro neknek kha vek kha kan hmang zet cu. Sunlawi le kan duh, lo le ropi le kan duh. Jesuh in hi ṭum ah ziangtin saw a phit? Daan Peksalnak bung 6, Cang 13 le cang 14 hmangin si a phi lala. Ziang a ti? Bawipa na Pathian hmai lawngah na kun ke, amah lawng na bia ding, amah lawng cibai na buk ding a si. Ziang a ti kha, Satan, tlan aw, a ti. Cucun vancungmi in an rung tuamhlawm, tiah peh si kha. Khale kan Bawipa Jesuh in hi ṭum khalah leilung tlun ih ropitnak le sunlawinak hmuahhmuah a zohter ih voikhat tein cibai i buk aw, voihnih voithum a request si lo ho khaw, voikhat tein ka hmaiah kun awla ka lo pe ding. Satan in a siang tuk ho khaw, a lo hruai peng ih i hruai peng theinak dingah cun ropi lutuk umter in siang, tampi sum neih khal in siang, tlahmiar ih umter kha in siang. Na hrangah a poi, na fate, na tesinfa tiangah a poi dingmi si. Cuvekin Satan hin ropitnak hmang ih in thlem tikah in neh ol ṭheu. Cu laitak ih na do dan ding cu Baibal hmangin. Baibal hmangin. Khale kan Pathian thu hi Satan donak dingah cun Baibal hi ṭangkai takin kan sung zaten kan hmang ke. Himi neih men ding a si lo ho khaw maw? Siar men ding lawng khal a si lo. Ṭangkai zet ih hman dingmi si. Hi Baibal hmangin Satan cu kan do a si le neh theih a si. Le curuangah Satan kan do dan ding cu Baibal hmangin. Baibal hmangin ti cu a zirhnak, Baibal zirhnak vek ih um in, cutin kekar in Satan kan do ding. Cumi cu Jesuh khal in a rak hmanmi a si ti kha tui kan relmi ah kan thei thei. A pahnihnak ah Satan kan do dan ding cu zumnak ah ding hnget in. Zumnak ah ding hnget in, 1 Piter bung 5 cang 9 ah, zumnak ah ding hnget uhla Diabol cu do uh, ti si. Zumnak ih ding hnget cing ih do ding hi Baibal ih in fialmi si. Zumnak ah ding hnget hnai lo ih do ciamco cu maw, a ter ih ter vek fang si. Umzia nei lo. Khua pakhat ah pakhat pa in khuasia lut nu, a sungah khuasia lut khua vung sim ve nam tong thawn. Tla lo, tla lo, nan hmel thawn ziang hai tawk lamlam nan rat ka lo sat tan thluh hai ding aw te vung hro ciamam hi. Cu nu sung ih khuasia pawl cun, he, in rung ter rero hlah, kan phuaih na si kha. Phuaih le phuaih lo ka thei lo tiah tlan i. Satan hi kha vek men kha ngah lo. Zumnak ah ding hnget in si do ding si. Cui zumnak ah ka um maw um lo ti hi Baibal in nanmah le nanmah check aw ringring uh in ti vekin check aw cingcing ding khal kan si. Kei pa hi zumnak ah ka um maw maw, zum lonak ah ha ka um. Ziangah ha ka um, kei nu hi ti kha mah le mah kan check aw ding ih, zumnak ah ding hnget in Satan hi do uh ti ih fial kan si kha. Le curuangah Efesa bung 6 cang 14 ah siseh, 1 Korin bung 16 cang 13 pawl khal a siseh, mah le mah check aw ih zoh aw ta in, zumnak ah ding hnget lo kan si le, zumnak ah ding hnget ta in Satan cu kan do a si le neh thei a si. Curuangah Pathian fale nu, hna ih theihnak hi a thupi lo ka ti a si lo nain, hna ih theihnak lawng men hi zumnak ih din hnget a rak si lo. Hna ih kan theihmi Pathian thutak par ih zumnak ih din hnget khi si. Cumi in Satan kan do a si le, Peter khal in Satan hi a neh thei. Ihkhun tlun ih itmi zengpa khal in a neh thei, zumnak ih din hnget ahcun. A suk a so vak ih mitintian sizung ih vak rero pa khal in, nu khal in, zumnak ah ding hnget lo a si ahcun Satan cu a neh thei lo ding. Satan kan do dan ding cu zumnak ah ding hnget in a si. Cutin Pathian fale pawl hin nasa tak ih kan do dingmi a si. Curuangah Baibal zirhnak vek ah ka um maw? Pathian thu in sim dan vek ah ka ke ka kar maw? Cumi cu check awk ringring ding a si. Cule Laimi pawl in Baibal tla hi kan uluk lo khop mai hi tla hi mangbangza ka ti. Baibal cio cio tla hi kan ti ih cio cio ti men a ngah lo. Ziangah maw? A tahṭhim thei thluh lo men ding nain ka run lo tahṭhim sak ding ih, phone hi kei ka theihmi a mal khop mai ih, iPhone ka thei ih, Samsung ka thei ih, Oppo ka thei ih, Vivo ka thei ih, Huawei ka thei ih, panga te cu ka thei si cu. Phone hi company dangdang in an tuah ih hmin dangdang. Khakha a tlarpi in ret thliang thliang hai sehla pakhat ciar na duh duh la aw kan lo ṭhen lo ti hai sehla phone cio cio a bang aw tiin nan la kem? Nan lak ka zum lo. Phone cio cio a bang aw ti nan lak ahcun nan rak fimvar deuh lo a si ding. Nan thluak ah kan rualpai dan ah a var um lon a dum hlir a si tla si men thei. Lo le hap bawl maw? Le phone cio cio kan ti thei lo. Ziangah a ṭha, man a nei deuh cu kan hril tengteng ding. Baibal cio cio ti hi rak ngah deuh lo aw. Pathian ih kamsuak thu a dik a hmaan a fel khuimi ti cu uluk a ṭul a si si. Lo vahnak hriamnam ah teh nam cio cio kan ti ual lo. A ṭha deuhmi nam, a si lo le a hriam deuhmi nam cu kan vun hril kherkher si. Nam cio cio tiin bil memmem pin lo vahnak ah kan hman lo kha. Satannak khalah kan hman lo kha. Baibal khal hi kan uluk ke. Cun hi khal hi kan hmang ṭangkai ke. Bakah zumnak ah kan dinghnget ke i, zumnak ih dinghnget ih do cun Satan kha neh theih si, a do dan ding a si cu. Kannih cu kaatsa deuh le zung le za vek kan si. Tu ram nuam ih um pawl tla hi zumnak ah hrekkhat cun nan dinghnget lutuk ih uar nan um. A hrekkhat cun tlu zuai zo, ram nuam ih um ve ten Pathian thu le thu lo kha ruat nawn lo, kamuan rel tlengtleng si ih Baibal zirhnak peng zuai zo tor. Kawlram ih um kha cu thotho kan cek aw ke. Kei pa khal ka dik bik ka lo ti lamlam lo hau kho maw? Amah te i rak ti aw hlah. Kei kha ka si thotho. Cek aw rero in nasa tak ih Satan kan donak dingah hin zumnak ih dinhnget tengteng a ṭul. Dual le dal lai king vek ih khatlam an thlen le or sen, khatlam le or dum, or dangdang thleng rero vek kha a ngah lo. A ngah lo. Zumnak ih kan dinhnget ding cun kan kekar khal a hmaan ding. Zumnak kan dinhnget a si ahcun duhmi le duh lomi khal kan nei ding. Zumnak kan dinhnget a si ahcun tel lonak ding le telnak ding khal kan nei ding. Zumnak ah kan dinhnget a si ahcun peknak ding hmun le pek lonak ding khal kan nei tengteng ding. A ziang a kim ih pe, a khui tawk paoh khal ih tel, tel kim le awn cong. Cu vek maimai ih Pathian fate nun rero a ngah lo pi. Kha zumnak ah kan dinhnget lo ziar zo cun maw, kan rualpa pakhat ih ka rungdung tolh tinten cute kawhhran luh ṭengṭeng ka tum a ti vekin, kha zumnak ih kan dinhnget lo hi cun ziangkim hi maw a dik khal kan hmu thei lo, a dik lo kan hmu thei nawn lo. Zumnak kan dinhnget lawngah a dik kan hmu, a dik lo kan hmu, cucu Satan kan nehnak ding le kan donak ding si. A pathumnak ah Satan kan do dan ding cu Pathian ralthuam la in, Pathian ih ralthuam la in, Efesa bung 6 cang 11 le cang 13, 17 tiang Pathian ih ralthuam, rundamnak lukhum, dingfelnak awmphaw, thutak taikhap, thuthang ṭha, rundamnak thuthang ṭha kedam, Baibal Pathian thutak ralnam. Cumi hmang ih nan din ih kan lak a si len Satan cu kan do dan ding si, neh theih si. Cumi la duh riai lo ih rundamnak lukhum, dingfelnak awmphaw, thutak taikhap, thuthang ṭha kedam, Baibal Pathian thutak ngunnam ih la lo ih Satan do cu maw? A theih lo, a lamzin a si lo. Kha cu ruangah Baibal ih in sim vekin hi kamsuak thu Pathian thutak hi kan lak a ṭul. Korin kuat hnih bung 10 cang 4 lam khalah cu ruangah zumnak hi kan din lawng si lo khan Baibal Pathian thutak hi kannih cun kan la ding ih ralthuam ah kan hmang ding. Himi cu a va do lam si loin khansit lam si. Khansit hiti rak ding ṭheuṭheu ih, cule Satan pa in zik ti thal alh thei rak kah khal ih rak mitter curco kha. Khami lam si. Curuangah Satan kan do dan ding cu khansit, Pathian ralthuam hruh ṭhelṭhel in cutin kan um a si len Satan cu neh theih a si. Cutikah in rak kap, in rak do a si khal len kan sung lonak ding cu Baibal in in rak ngansak aw. Cucu aih sung len uh a va ṭha lawmmam ve ti hin lung in la in hmang uh si. A san cu Satan kan ralpa cu a deh ding hawl a kiosa ril rawng bangin nan lakah a tawi vak rero a si a ti hi a cawl lo ho kho. Ziangtin in kan phet thluh thei, ka phet thluh thei ding, ziangtin ka siatsuah thei ding ti cawl lo baksak ih kanmah lakah hna a ṭuan ih ruangah kannih khal hi bang vek hi thlahthlam lo ih kan hruh ṭhelṭhel ih ding ṭheuṭheu ih kan um ṭul. Cumi a si ahcun maw Pathian fale nu phang aw hlah. Pathian thaw hin ziangkim hi nehnak kan co thei. Cu lawng a si lo, a palinak ah Satan kan do leh dan ding cu tlansan in, tlansan in. Korin cakuat pakhatnak bung 10 cang 13 ah, thlemnak nan ton tikah nan tlansuah theinak dingah tlannak ding lamzin a lo tuahsak ding ti si Baibal in. Kha curuangah tlannak ding lamzin a lo tuahsak i tuahsakmi cu khuitawk ah a um ti kha ngaihtuah aw si. Um ringring cun a ngah lo. Um ringring cun a ngah lo. Kan Lai ṭong ah ka hawi ku khaw ka ku ve ti a um. Cun maw mi zia hi kan suan ol lutuk, duhdan khal kan suan ol lutuk. Tu ramleng um pawl pohpoh cun nan ṭong tinten okay nan ti kha nan suan thluh kho. A mirang ṭong thiam em em lo kha nan okay ringring i ka ra lo thei ko cu. Kha nan zong sang si men si, nan umnak i zir in si. Atu nan cangkang thluh si, America ni um pawl. Nan cangkang veve thluh. Ziangah maw? Nan umnak i zir ruangah pante. Umdan khalah, khuaruah khalah. Kannih Kawlram um pawl cu kan cangkang lutuk thei deuh lo. A san cu kan umnak khalah zir lo pi, nan amah zawn tawkte cu kan si ve hnalhno ko. Ruahnak khal, nundan khal. Zoh uhsi. Na um ka umnak i si in thlemnak kan tonnak i tlansuahnak ding kan hawl lo a si len, kan um ringring a si len, cumi cun siatsuah kan tong tengteng ding. Kan tong tengteng ding. Satan cu a cawl lo. A cawl lo in nasa takin in siatsuah dingin Baibal ah zohṭhim ding vun rel duhmi ka nei i, Semtirnak bung 39 cang 10 in cang 12 kan zoh si len, Potifar i nupi khan an umpi Joseph kha a ngaizawng ciamco. Hlohthlau khalah hin a tawk le fang a um. Hi vek hlohthlau hi ka huat zawng tak a si. Hremhmun tla ding pawl hi thungai nan um pang le, hremhmun i Potifar nupi nan vung theih le, saya eng in ca kha tuah le vung ki ngau. Ka hua hi nu hi. Mai zawng um vek rem ngai ciam am hlohthlau. A ci le Joseph le khon a pi kiang um ringring cu rem a ti lo ruah a tal. A tal lawng si lo, duh hlei lo lawn a kor tiang in a kai Joseph a hlih lawlaw tikah rak ciamco kho Joseph cu pi sual tumtu vekin an puh i thawng an thlak. Joseph cun nunau duhnak a nei sisi, nupi tla nei kha, fa tla nei kha. A pi kiangah khan tlan duh lawn tuar ringring sehla cu a netnak ah sual a tuah tla si thei si. A tlansannak kha a pi lak ihsin sual a tuah ding Satan thang lak i luatnak si. Kha vekin, tui na pawl reromi na rualpi, na hnaṭuanpi, cu pawl na pawl in a tlansan lo a si le a netnak ah an nuncan vekin poisak na nei lo ding. Ziangkim khal na hmu ṭha thluh mai ding. Cui si cun Satan i thang a si. Tlansuahnak ding hawlnak cang hi thiam uh si. Tuar cuahco hlah uh si. A netnak ah cun Satan in nasa takin in siatsuah tengteng ding. Lo theih lo ho kho si. Lo theih lo a si. I curuangah sung len uh, unau len uh, Satan pa kan do dan ding cu a tlansan zawng khal in si. Curuangah a tlantu pohpoh khi misual a ruat aw hlah uh. A tlan lo pohpoh kha mi ṭha ruat aw hlah uh. Satan i thlemnak a si hi bak cu ti kan theih le tlansan ding si. Cucu nehnak kan conak Pathian i lunghmui zawng tak si. Pathian a lung a kim lutuk. Khale curuangah Satan pa kan do dan ding hi kan thei. Cui do dan ding Baibal in khih hmuhmi cu kan hmang ṭangkai ke. Cutin kan do a si len, nehnak khal kan co ding. Anih cu a cawl lo, a um men lo kan ti rero kha. Curuangah do thei dan cikim in kan do ding i, ren lo baksak in kan do ding i, cumi lawnglawng ah anih cu a tlan ding khi si. Cule a do dan hmanrua hi thlahthlam hlah uh si. Cumi cu leilung kan dam sungah a ṭul ringring ho kho, a ṭul ringring. Mi tampi in cuvek hi kan hmang lo, kan hmang ṭheu lo kei khal in, curuangah hmang uh si. Baibal i in sim vekin anih cun in siatsuah ding lawnglawng in kan hnen i ra a si kha. Cumi vek cu kanmah lawng si lo, kan tesinfa tiangah khinah a hnor khi a poimawh tuk lawmmam ruangah hin ṭih hi a nung tuk. Curuangah hi Satan kan do dan ding kan thei. Kan theihmi parah hin um uh sila, do rori uh si law, poi lo, poi lo ti hi hmang hnuaihni loin, a poi cu a poi in, a poi lo cu a poi loin, Baibal ih zirhnak ah kei nu kei pa, ka ke ka kar maw, ka ṭuan maw, ka cangvai maw ti check aw ta in, Baibal ih in sim vekin Satan hi kan do ke, cuti kan do le neh theih a si ti kha kan thunetnak si aw sehla, Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak seh.